Hari kedua kita di PD Jaya, di kampung rumah istri. Insya Allah hari ini kita balik ke Banda Aceh sore nanti jam sekitar habis zuhur lah ya. Ini kita mau manasin mobil dulu, kita cek dulu. Cek dulu ya. Aman nih radiator. Jangan lupa oli kita cek. Oli. Bagus masih oli. Aman. Punya power steering. Aman. Kita panasin mobil dulu. Ini masih ngembun nih keluar air di knalpotnya. Suaranya masih bagus nih, langsam.